Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Васильевич Козлов. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Геннадий Васильевич, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ман икӗ ыйту. Пӗрремӗш ыйту, эпӗ художественно-графический факультет пӗтернӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫав факультета миҫемӗш хутран анчах кӗме май пулнӑ ман? Пӗрремӗш ыйту. Тӳрех кӗреймен Тӳрех кӗреймен эпӗ. Эп чӑнах та тӳрех кӗреймен. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӗреннӗ чухне питӗ конкурс пысӑкчӗ. Ҫавӑнпа та ыйту, художественно-графический факультета миҫемӗш хутӗнче кӗме май пулчӗ ман. Пӗрремӗш ыйту. Иккӗмӗш ыйту. Эп пысӑк ҫемьере вӗҫнӗ. Ҫемье миҫемӗш ача пулса эпӗ ҫемьере. Кӑштах хӑш ялта, мӗнле районта имҫимӗш ача эпӗ ҫемьере пулнӑ. Вот ҫав иккӗмӗш ыйту. Ыйтӑвӗсем йывӑрах та мар пек, анчах вӗсене тӳрех туххӑмрах тӗрӗс хурав памалла-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекураҫӑсем, сиртен тӗрӗс хурав кӗтме пуҫларӑмӑр эпир ҫак самантран. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех экран ҫинче алӑ ҫиччӗ ҫырӑнтӑхӑр 56 шӑнкӑравлӑр. Унсӑр пуҫне май пуррипе усӑ курса пирӗн хӑнана эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Геннадий Васильевич, парнесене кӑтартат-и? Кӑтартат. Ҫавӑн пек парнесене кӑтартас питӗ кӑмӑл пур. Пӗрремӗш парни, вот ку ӗнтӗ ҫав ыйтуна кам тӗрӗс ответ панине, вот ҫак вот Атӑл ҫинчи питӗ ирхи этюд. Ирпе ӳкернӗ хӗллехи этюд. Ну, ҫуркунне ӗнеле каякан этюд ӗнтӗ. Мӗншӗн Ку пӗрремӗш ыйтӑва тӗрӗс хуравлакан валли. Ку пӗрремӗш ыйтӑва тӗрӗс хуравлакан ыйту валли. Тепӗр, тепӗр этючӗ тоже Атӑл ҫинче ӳкернӗ. Ҫавӑн пек ирхи, ирхи этюд тоже. Вот ҫавӑн пек ирхи этюд тоже ку иккӗмӗш ыйтуна тӗрӗс ответ панӑ ҫын валли, победитель валли, ҫӗнтерекенӗ валли ҫак этюд. Тата кӗнеке, ҫак альбом ман. Икӗшне те кӗнеке этюд парне. Ах, мӗнле чаплӑ парнесем, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр тархасшӑн. Ҫак этюдсем Атӑл тенӗрен тӳрех паллӑ ӗнтӗ пирӗн паянхи хӑна Атӑл хӗрринче пурӑнать. Ӳкерчӗксем пӗр ҫӗртен пӑхса ӳкернӗ пек. Эппин, вӗсене тен чӳречерен пӑхса ӳкернӗм ӗҫ лаҫҫинчен, мастерскойран. Тӗрӗссипе каласан, Марина Федоровна, чӑнах та эпӗ мастерскойӗнче кашни ир мастерскойне ӗҫе кайиччен мастерскойне килсе этюд ӳкеретӗп. Кашни кун? Кашни кун, кашни кун. Пӗр кун та иртсе кайман. Чир, чир пулман, чирлемен пулсан кашни кун, кашни кун ирпе килсе ӳкеретӗп. Мӗншӗн ҫавӑн пек тӑватӑп эпӗ? Мӗншӗн тесессӗн Атӑл вӑл чӑнах та юханшыв анчах мар. Атӑл вӑл юрату, Атӑл вӑл мӗнпур Россия пӗрлештерекен мӑнаҫлӑ энерги. Ман туйӑмпа. Ҫавӑнпа та эпӗ кашни ир ҫавна ӳкерме тӑрӑшатӑп. Апла ҫав Атӑлӑн сӑн-сӑпачӗ кашни кун урӑхла, урӑхла. Улшӑнать. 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 Сывлӑш та улшӑнать. Тӗссем те. Тӗссем тем пуль улшӑнаҫҫӗ. Ик кун пӗр пек этюд ӳкерме те ҫук. Эпӗ ӗнтӗ этюдсем ман ҫав нумайлансах карӗҫ. И вот ӗнтӗ кӑҫал ӳкернӗ вот тӑрсан-тӑрсан ҫав пек илетӗп те кӑҫал ӳкернӗ, вот паян ӳкернӗ этюда, ҫак примерно вӑхӑтра пӗлтӗр ӳкернӗ этюда юнашар лартап та вӗсем. Пӗртте пӗр пек мар вӗсем. Тата ирхи, каҫ кӳлӗм ӗнтрӗкпе ӳкерни урӑхлатӑр. Ҫуркунне, хӗлле, ҫулла, кӗркунне. Мӗншӗн тесессӗн ҫав Атӑл ылмашӑнни маншӑн питӗ кирлӗ япала ман шухӑшпа. Мӗншӗн тесессӗн этюдсене ӗҫке курава тӑратмастӑн. Этюдсем вӑл пысӑк ӗҫсем валли материал. Ҫавӑнпа та этюда ӑна тӗс пӗлет мӗн тӗс, Атӑл юрӗ мӗн тӗс, йывӑҫсем мӗн тӗс, ҫавсене анализировать туса ҫавӑн пек ӗнтӗ пӑхса этюд пысӑк картинсем валли хатӗрлеме ҫавӑн пек мотивсем шыратӑп. Ҫак кулленхи ҫине тӑрса ӳкерни вӑл темле ҫут ҫанталӑк кӑмӑлне ытларах-ытларах туйма пуҫлани, унӑн тӗсне шыраса тупас тени ҫав. Вӑл Сире кичем мар-и ялан ҫав чӳречерен пӑхса ҫавна ҫеҫ ӳкерме? Мана чӑнах та тӑрсан-тӑрсан калаҫҫӗ, мӗскер эсӗ композици пӗртте ылмаштармастӑн сан мӗн Атӑл сулахай енчи ҫыран пӗлет. Урӑх ним те ҫук унта сан картинсенче. Мӗнле-ха ним те ҫук. Унта тӗс ылмашать, унта настроени ылмашать, унта ӑш туйӑм ылмашать. Чӑнах та пӗр пек настроени пулмасть, нихӑҫан та пулмасть. Вот ман миҫе этюд уже ӗнтӗ, пӗр настроени пӗр пек мар вӗсем. Вӗсем ман шухӑшпа ҫав ҫут ҫанталӑк ылмашӑнне тӗпчени ӳнерҫӗсемшӗн питӗ кирлӗ япала. Паллах, паллах. Но эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, эсир ӗҫ лаҫҫин чӳречинчен пӑхса Атӑла ҫеҫ ӳкерместӗр, эсир пленэрсене те тухса ҫӳретӗр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ нумай пулмасть ҫак ҫӗнӗ альбом кун ҫути курчӗ. Унта сирӗн пултарулӑхпа тӗплӗнрех, анлӑрах паллашма май пур ҫапла вӗт? Ҫапла. Вот чӑнах та пӗлтӗр декабрь уйӑхӗнче Чӑваш кӗнеке издательствинче тухрӗ ҫак альбом, ман ҫӗнӗ альбом. Пӗрремӗш альбом 12-мӗш ҫулта ман тухса. Вот ку иккӗмӗш альбом ман, ман творчество ҫинчен. Ку альбома 140 картин кӗчӗ. 140 картин хушшинче ӗнтӗ виҫӗ рубрика унта, виҫӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пай вӑл Атӑл, иккӗмӗш пай вӑл ман тӑван ҫӗршыв, хам ял ӗнтӗ, тӑван ял. И виҫҫӗмӗш пайӗ ӗнтӗ хула. Мӗн тесе каласшӑн эпӗ ҫак альбом ҫинчен? Вот ҫак этюд, пӗрремӗш этюд, альбомри пӗрремӗш этюд, «Роскошный весенний вечер на Волге матушке» ятлӑ этюд. Вӑл пысӑках этюд мар. Ҫак этюда эпӗ Ревель Федоровичпа Плёза музея кайнӑ кунне ҫакӑн пек ман шухӑш кӗчӗ. Ведь Исаак Ильич Левитан Раҫҫей ӳнерҫисен чи вӑйли. Ман шухӑшпа, вот ҫав Атӑла, Атӑла Раҫҫей ҫут ҫанталӑкне уҫса кӑтартнӑ ӳнерҫӗсенчен вӑл чи вӑйлӑ ман шухӑшпа. Ман самый чи юратнӑ ӳнерҫӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫак Плёс енчи вырӑнӗнчи Атӑла пӑхса ман ҫавӑн пек чун ҫаврӑнса та карӗ. Ман ҫав Атӑла ҫав Плёс вырӑнӗнчи ӑш туйӑмӗпе ӳкерес кӑмӑл пурччӗ. Вот вара ҫавӑнтан Плёсран килсен ҫавна темиҫе этюд та ӳкерсе пӑхрӑм. Ак ҫак, анчах та ҫак этюд ман шухӑшпа питӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак этюда ҫак альбом ҫинех кӗртрӗм. Кӑштах уҫкаласа та пӑхас килет тата мӗнле ӗҫсем унта Кунта ӗнтӗ ман Тӗпрен илсен пейзажсем ҫапла Пейзажсем. Вот кунта ман ку альбомра ман тӑван ял. Тӑван ял ӗнтӗ тӗрлӗ состоянинче. Кӗркунне тӑван ялта уйӑх каҫӗ, тулли уйӑх каҫӗ. Тулли уйӑх каҫӗ чӑнах та ӳнерҫӗсен вӑл питӗ интересный япала. Мӗншӗн тесессӗн ӳнерҫӗсемпе уйӑх питӗ тыткӑнлать. Ӳнерҫӗсем уйӑх пирки питӗ нумай калама пултарӗҫ. Но ӗнтӗ картинӑсем урлӑ. Тата Атӑл, вот тепӗр пайӗ Атӑл. Ман шухӑшпа, Атӑл ӳнерҫӗсен хушшинче питӗ паллӑ тема. Ну, пур ӳнерҫӗ те ҫак Атӑл патне пымаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн Атӑла ӳкермешкӗн. Эп Атӑла вот мастерскойӗнче 2005 ҫултан. Атӑла ҫав ҫултанах ӳкере пуҫланӑ эпӗ. Ну, наверное, 2010 улттӑмӗш, 17-мӗш ҫулсенче анчах ӑш туйӑм ман ҫавӑн пек лӑпланчӗ. Атӑл мана хӑйӗн патнелле пыртара пуҫларӗ. Ҫывхартма. Ҫывхартма пуҫларӗ. А унччен картинкисем анчах пулатчӗҫ. Ӑш туйӑмӗ ҫуккӑччӗ. Атӑлран ӑшӑ тухмастчӗ. Ашӑ ман, Атӑл мана хӑйӗн патне пырман, пыртарман пек туйӑнатчӗ. Вот ҫавӑн пек вот 12 ҫул хыҫҫӑн Атӑл хӑйӗн патнелле пыртара пуҫларӗ. Вӑл чӑнах та питӗ кӑсӑк япала. Геннадий Васильевич пирӗн пата телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те. Итлесе пӑхар-ха вӗсене, юрать-и? Ҫыхӑнар-ха. Алло, итлетпӗр сире ыр кун пултӑр. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр тӑрашӑн. Итлетпӗр. Итлетпӗр, калаҫӑр тӑрхашшӑн. Тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Сывлӑх, сывлӑх сунатпӑр. Эпӗ Геннадий Васильевич хуравӗсене хуравӗсене ответлесшӗн. Ыйтӑвӗсене хуравласшӑн эсир. Итлетпӗр, ӑнлантӑмӑр. Ыйтусене хуравлас. Геннадий Васильевич Тӑвай ялӗнче, Вӑрман хӗрри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем ҫичӗ ача. Ран вӑл ҫиччӗмӗш ача, кӗҫӗн ача пулать. Ку хамӑр ял ҫыннех пӗлнӗ. Эсир ӑҫтан пулатӑр, хӑвӑр кам пулатӑр? Пӗлесчӗ. Эпӗ хам тоже Тӑвай районӗнче, Чутей ялӗнче пурӑнакан. Валентина Юрьевна Кузнецова пулатӑп. Вот ентешех, Валентина Юрьевна. Ентешех. Халь ахрӑмланса килет, телекураҫупа калаҫӑва тататпӑр, шел пулин те, вӑхӑта вӑл ирттерсе ярать нумай. Вара тепӗр хуравне эпир каярах кӗтсе илӗпӗр. Халь тӗрӗс тесе йышӑнатӑр-и? Ку тӗрӗс, ответ тӗрӗс, тӗрӗс. Эсир пӗрремӗш Тепӗр хуравне те калас, виҫҫӗмӗш хутӗнче вӗренме кӗнӗ вӑл. Йӑлтах пӗлеҫҫӗ иккен Геннадий Васильевич сирӗн ҫинчен ентешсем. Юрать, Валентина, эпир сире ҫӗнтерӳҫӗ тесе йышӑнӑпӑр вара. Юрать, тавтапуҫ сире, саламлатпӑр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнесене Геннадий Васильевич тепӗр хут кӑтартма пултарать. Вот так Илме ҫак кӗнеке пултаратӑр. и этюд, этюд. Вара тата пӗлместӗп, икӗ ыйтуне те вӑл ответне пачӗ тӗрӗсех. Мӗн тумалла ӗнтӗ? Мӗн тумалла ӗнтӗ? Вот. Пурне те пӗр ҫынна парса яни, паллах, аван, анчах та... Ман, ман, ман шухӑшпа каҫарӗ, если эпӗ ҫак пӗрремӗш ответшӗн ҫак этюдпа кӗнеке тепӗр все-таки ответне тепӗр ҫын валли хӑварӑпӑр. Ман шухӑшпа ҫам пек. Ман ентеш ан ҫилентер ӗнтӗ. Юрать. Апла ӗнтӗ мӗнле? Тата кам та пулин шӑнкӑравласа ҫитессе, тӗрӗс хурав парасса эпир шанатпӑр, кӗтетпӗр. Юрать-и? Шанатпӑр, юрать. Геннадий Васильевич, эсир, эсир педагог-ҫке-ха. Эсир психолог та темелле. Мӗншӗн тесен эсир пӗтӗм тӗнчери психологи ӑслӑхӗсен академийӗн член-корреспонденчӗ. Ҫапла вӗт. Мӗне пӗлтерет ку? Эп кӑна ӑнланса пӗтереймерӗм-ха. Тен, хӑвӑр кӗскен кӑна ӑнлантарса паратӑр? Тӳрех. Эп методика преподавания изоискусства темипе эпӗ кандидат диссертаци ҫырса. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ малалла пинте тоже иккӗмӗш ҫултан эпӗ пединститутра ӗҫлетӗп, ӗҫленӗ преподавателем. Унта ӗнтӗ малтан диссертаци ҫырнӑ педагогика енӗпе, кайран тепӗр диссертацине ман кӑмӑл пурччӗ, доктор диссертацине ман психологи творчествӑпа ҫырас кӑмӑл пурччӗ. Мӗншӗн тесессӗн-ҫке эпӗ ӑнланатӑп, Ӳнерҫӗ вӑл хӑй краскӑпа ӳкернӗ япаланчах мар вӑл. Вӑл шалтан тухакан ӑш туйӑм япала. Вот вырӑсла поток теҫҫӗ. Ҫав поток вӑл чӑнах та поэтсем те, писательсем те, ӳнерҫӗсем те ҫав темле настроени кӗрекен вӑхӑт вӑл чӑнах та урӑхла состояние. Ҫав состояние кӗмешкӗн мӗн кирлӗ? Ҫав темӑна питӗ кӑсӑклантаратчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Психолог пек кӑсӑклантаратчӗ. Психолог пек кӑсӑклантаратчӗ. Тӗпчерӗр-и вара? Тӗпчерӗм. Ман пичче, тӑван пичче ман академик вӑл интегративный психологи енӗпе ӗҫлет вӑл, ҫав темӑпа ӗҫлет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тӗл пулса калаҫса нумай та ман эпӗ чӑнах та ҫав наука енӗпе, ҫав психологи енӗпе эпӗ ӗҫле пуҫларӑм, нумаях ӗҫлерӗм. Вот. Но вӗҫне-хӗрне ҫитеймерӗм эпӗ, чӑнах та ӗнтӗ диссертацине ҫырса пӗтереймерӗм эпӗ. Вӑй-хал ҫитмерӗ. Или эпӗ ҫав вӑй-хал ҫитӗ те пулӗ, но эп шухӑшланӑ тӑрӑх мана ҫав ӳнер ӗҫӗ мана все-таки туртса илчӗ. Ӳнер ӗҫӗ, унсӑр пуҫне ӗнтӗ педагог, педагогикӑра эсир, унсӑр пуҫне диссертаци хӑй мӗн чухлӗ вӑхӑта, тимлӗхе илет, ҫапла вӗт? Ҫапла. Студентсене вӗрентни пирки калас килет. 92-мӗш ҫултанпа ӗнтӗ чӗрӗк ӗмӗр ытла иртсе кайнӑ та унтанпа. Ҫак пирӗн художествӑпа графика факультечӗ кӑлараять-и сирӗн шутпа чӑн-чӑн пысӑк ӑстасене? Кайма кирлӗ мар-и пирӗннисен таҫта Питӗре, Мускава пысӑкрах пӗлӳ илме? Пӗлӳ илме пулать пуль-ха маҫтӑрлӑхне. Ку ӗнтӗ питӗ тавлашуллӑ ыйту. Тавлашуллӑ, кӑскӑс ыйту. Мӗншӗн тесессӗн, вот эпӗ каласшӑн, пирӗн Шупашкарта ӗнтӗ, пирӗн хулара академи пӗтернӗ ӳнерҫӗсем тоже нумай. Анчах та академи пӗтернӗ ӳнерҫӗсем те худграф пӗтернӗ ӳнерҫӗсемпе пӗр шаях тӑрсан-тӑрсан пӑхатӑн та, мӗнле-ха ӗнтӗ, академик пӗтернӗ, ун вӑйлӑрах пулмалла-ҫке ӳнерҫӗ. А худграф пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫав, ҫавӑн пекех вӑйлӑ ӳнерҫӗсем тухаҫҫӗ. Ман шухӑшпа, конечно, тӗрӗс. Академи материал нумайрах парать, вӑй-хал нумайрах парать, пӗлӳ нумайрах парать. Но ведь ӳнерҫӗ вӑл пӗлӳ анчах мар. Пӗлӳ ӳнерҫӗ вӑл ӑш туйӑм, вӑл тӑрӑшни, вӑл чуна уҫни, вӑл ҫут ҫанталӑка хӑвӑн витӗр кӑларни. Ӳнерҫӗ вӑл мастерство анчах мар. Геннадий Васильевич, шухӑшласа пӑхар-ха акӑ. Чӑваш ӳнерҫисенчен илес пулсассӑн хамӑр патра ҫеҫ пӗлӳ илнисем, вӑйлисем. Сӑмахран, Станислав Юхтар. Юхтар. Мӗнле хӑйне евӗрлӗ курӑм, ҫапла ведь? Ҫапла. Фомиряков Георгий. Георгий Фомиряков. Долгашов Константин. Вӑл тоже худграф анчах Чӑвашсене илес пулсассӑн. Чӑвашсене илес. Неше Гули тейӗпӗр. Неше Гули. Енилин. Енилин. Вот. Вӗсем чӑнах та худграф анчах пӗтернӗ. Ара Карачарсков Николай Прокопьевич вӑл тоже училище анчах пӗтернӗ. Училище ҫеҫ. Училище ҫеҫ пӗтернӗ, институт та пӗтермен. Но училище тӗрӗссипе каласассӑн училище унта питӗ вӑйлӑ шкул. Унта питӗ лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Тӗп шкул. Тӗп шкул. Унта питӗ вӑйлӑ никӗслӗ тӗп шкул. Вот. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, тен, иккӗмӗш парнене ҫӗнсе илесшӗн пуль. Алло, ҫыхӑнасшӑн эсир эпир сирӗнпе, ӑҫта эсир? Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр. Ырӑ ир пултӑр, Марина. Ырӑ кун. Ырӑ кун. Аха, ырӑ ир пултӑр, Марина. Ырӑ ир пултӑр, Геннадий Васильевич. Ырӑ ир. Эпӗ ӗнтӗ хуравне те каласшӑн мар-ха ӗнтӗ. Сире хамӑн ентеш пулнипе мӗнле калмалла савӑннине каласшӑн. Кӑна Эдуард Кириллов шӑнкӑравлать. Яланах кашни ир пире хитре картинӑсемпе хитре картинӑсемпе савӑнтарать. Кашни ирхине ирттерсан унӑн хитре картинисене курмалла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир унпа питӗ савӑнатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Яланах ҫав пек маттур пултӑр. Мӗнле каламалла, ахальтен ӑна чӑваш тава тивӗҫлӗ ӳнерҫӗ ятне паман. Вӑл питӗ маттур. Савӑнатпӑр. Яланах сывлӑх, ӑнӑҫу, вӑй-хӑват тата нумай-нумай хитре картинӑсемпе пире савӑнтарса тӑмалла пултӑр. Ҫынна мӗн сунни хӑвӑра та ҫитсе пытӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ ырӑ кӑмӑлӑршӑн, ырӑ сунӑмӑршӑн. Геннадий Васильевич, кӑмӑллӑ ҫапла ведь? Кӑмӑллӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Ентешсем сире пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, йӗрлесех тӑраҫҫӗ, паллашсах тӑраҫҫӗ сирӗн пултарулӑхпа. Халь ӗнтӗ эпир икӗ тӗнчере пӗр харӑс пурӑнатпӑр темелле те. Интернет тӗнчине уҫан интернет тӳрех унта сирӗн пултарулӑхпа паллашма пулать кашни ирех. Ҫӗнӗ этюд тухса тӑрать, пейзаж, юратнӑ Атӑл, ҫапла ведь? Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та халь вӑхӑчӗ урӑхларах пулчӗ ӗнтӗ. Интернет хӑйӗн вӑйне илет. Картинӑсене пурте интернет урлӑ так тартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ну, ман шухӑшпа, вот ӳнер музейӗн ертӳҫи пулса эп каласшӑн, чӗрӗ картинран вӑйлӑ ним те ҫуккӑ. Интернет вӑл картин вӑйне параймасть. Чӗрӗ картин. Ҫапла ӗнтӗ, эппин ӑна сирӗн эсир ертсе пыракан ӳнер музейне, куравсене пырса курмалла, паллашмалла. Паллашас пулать. Мӗншӗн тесессӗн, ведь ӗлӗк-авал ҫын хӑйӗн ӑш туйӑмне ҫирӗплетнӗ вӑхӑтра шкулта вӗреннӗ чухне, шкул хыҫҫӑн, гимназинче вӗреннӗ хыҫҫӑн вӗсем яланах ҫӳренӗ музейсене, театрне ҫӳренӗ. Вӑл ведь чӑннипе ҫынна ӑш тӗнчепе ҫыпӑҫтарма, ӑш туйӑмне вӑйлатма, хӑйӗн курӑмне сарлакалама чӑнах та вӑл кирлӗ япала. Ман шухӑшпа музейсене килес пулать, пӑхас пулать, картинсемпе, ӳнерсемпе паллашас пулать. Паллах. Геннадий Васильевич, эсир 2003-мӗш ҫултанпа ҫапла ведь 18 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетӗр. Уже 18 ҫул. 18 ҫул. Вӑхӑт ҫитеретӗр вӗт ҫак ҫакна пӑхмасӑр, пуҫлӑх пулнине пӑхмасӑр пултарулӑх валли те, педагогика валли те, анчах та ман шутпа сирӗн тата тепӗр енлӗ пултарулӑх пур. Искусствовед пултарулӑхӗ. Ҫак енӗпе эсир каяс темен-им нихҫан та вара? Тӗрӗссипе каласассӑн, пирӗн республикӑра вӑйлӑ питӗ патвар искусствоведсем пур. Пур та, пулнӑ та пур. Вот Алексей Александрович Трофимов нумай пулмасть уйрӑлса карӗ пирӗнтен. Вӑл питӗ вӑйлӑ искусствовед Юрий Васильевич Викторов. Вот. Халь ӗнтӗ ҫамрӑккисенчен илсен те ҫамрӑк искусствоведсем те нумай. Вӗсем хӑйӗн ӗҫне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Искусствовед пулас кӑмӑл, конечно, пур. Пулнӑ, мӗншӗн тесен унта пӗр-пӗр ҫӗнӗ курава пымассерен эсир уҫатӑр та ӑна пуҫлӑх пулнӑ май. Тӗлӗнмелле ыттисем тӳрех асӑрхаман енсене палӑртса калама пӗлетӗр. Ҫавӑ мана яланах тӗлӗнтернӗ. Пӗлетӗр-и мана ҫав тӗрӗссипе каласассӑн кашни курав умӗн пӗр тӑват-пилӗк хут эпӗ ҫав курав. картинӑсене пӑхса, тӗпчесе, чун витӗр кӑларса хатӗрленетӗп ҫав курава уҫма хатӗрленнӗ чухне. Мӗншӗн тесессӗн мана ҫав хам ӳнерҫӗ пулни питӗ пулӑшать. Ведь ӳнерҫӗ хӑйӗн картинсенче ӑш туйӑмне кӑтартать, хӑйӗн тӗнчене мӗнле туйнине, хӑйӗн юратӑвне кӑтартать. Ҫавӑнпа та ҫавӑн картине хӑвӑн витӗр кӑлармасӑр сӑмахсем тулли пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та выставкӑсене уҫнӑ чухне ман ҫав ӳнерҫӗн хӑйӗн ӑш туйӑмне ҫынна уҫса кӑтартас кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та картинсем ҫинчен ҫеҫ калаҫни мар ведь, ӳнерҫӗ хӑйӗн ҫын ҫинчен калаҫас килет. Мӗнле ҫын вӑл, мӗнле ӑш туйӑмпа вӑл пурӑнать, картинсем урлӑ мӗн каласшӑн вӑл, ҫав маншӑн питӗ кӑсӑк япала. Тавтапуҫах, Геннадий Васильевич, хӑвӑрӑн пултарулӑх ҫинчен, ӗҫӗр ҫинчен пирӗн телекуравҫӑсене каласа пама ерҫӳ тупнӑшӑн, пирӗн пата килнӗшӗн. Сире эпир пурте пӗрле, телекуравҫӑсемпе пӗрле ӑнӑҫу сунатпӑр. Атӑл сӑнарӗ анлӑх парса тӑтӑр сирӗн пултарулӑхра малашне те вӑй-хал сунатпӑр. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен, тепӗр ытларикунччен. Тавах.